En við skulum þá skella okkur í torfæruna og við byrjum í tímabraut sem var fyrsta þrautin. Hér Gunnar Egilsson, hann náði besta tímanum í tímabraut á Akureyri í fyrstu umferðinni. Hefur alltaf gríðarlega hraða, hann náði 35 sekúndum, fékk 260 stig hérna, náði öðrum besta tímanum. Sigurður Axelsson á sínum AEG bíl. Þetta sennilega sá bíl sem að leggur hvað best á hvað einfaldast með að beygja. Hann á 36 sekúndum sem þriðji besti tíminn. En þá komið að Gísla Gunnar Jónssoni sem að gerði stórkostlega breytingar á bílnum sínum fyrir þessa keppni. Og hann ekur hér þessum fjórhjóladrifna jeppa sínum eins og þetta sé fólksbíl og með gríðarlega hraða í þessari þraut. Hann endursmíðaði bílinn frá grunni, þar að segja sjálfan bílinn, þó ekki vélbúnað né drifbúnað. Við sjáum það að bílinn orðið miklu lægri heldur en hann var. Það orðið tiltölulega stutt undir lægsta punkt, en við þetta þá fær hann bíl sem að hægt bæði að aka hraðar og á kannski meiri möguleika á því að klifra upp bröttustu börðin og fer hér á 33 sekúndum. Hann fer á 10% betri tíma heldur en aðrir keppendur og við skulum sjá hvers vegna. Það svolítið annað að sjá til Gísla Gunnars Jónssonar sem hefur lent í öðru sæti í Íslandsmótinu undanfarin 3 ár og hann hefur tekið hér forystuna eftir fyrstu þrautina ætla ég nú að segja. Fær 300 stig á móti 260 stigum Gunnars Egilssonar og Sigurður Axelsson í 3. sæti, Haraldur Pétursson í 5. og Einar Gunnlaugsson ekki á blaði. Þá það fyrsta þrautin og þá það Ingimár Björnsson sem fær hér aðeins 80 stig. Haraldur Pétursson á Músó, já, hann fer hér upp. Brautirnar í gryfjónum rétt ofan Sandskeiðs voru þannig lagðar að það var yfirleitt mjög bratt og mörg stál sem menn þurfti að klífa. Og þau voru 2 hér í þessari fyrstu torfærunni, annarri brautinni. Hér vantaði Harald örlítinn hraða til þess að klifra alveg upp á, fær þó 220 stig og komið 430. Og það var gríðarlegt ryk, þurrt og talsvert rok. Það var Sigurður Þór Jónsson. Hann átti í vandræðum í þessari keppni og náði kannski ekki þeim árangri sem hann sóttist eftir og hafði ekki alltaf fulla stjórn á því sem að gerðist. Fær 150 stig hérna, við sjáum það 70 refsistig, komið 280 stig eftir 2 þrautir. Samtals hægt að fá 300 stig fyrir hverja þraut, þannig að hann átti möguleika þarna á 600 stigum út úr þessum fyrstu 2 en aðeins með 280. Og þá það Þorsteinn Einarsson og hann klikkar hér á fyrstu þraut og braut meðal annars rúðu í stjórnstöðinni og rótaði grjóti yfir áhorfendur sem að áttu greinilega í erfiðleikum með að skilja mælt mál þegar voru beðnir að færa sig í burtu. Það verður vonandi breyting á því næst því að grjótin sem þessi bílar geta hent frá sér eru stór og þau geta farið langar vegalengdir. Gunnar Egilsson lenti í 3. sæti í fyrstu umferðinni á Akureyri. Pínlítið meiri hraða, fær 190 stig hérna og þá það Sigurður Axelsson, 3. besta tíman í tímabrautinni. Missir hér augnablik stjórnina og veltur ekki, fær 220 stig, 470 alls. Og þá það Einar Gunnlaugsson á Nordic-drekanum, hann sigraði í fyrstu umferðinni, fekk 20 stig í slagnum um Íslandsmeistaratitilinn, 20 stig fást fyrir fyrsta sætið, 17 fyrir annað, 15 fyrir þriðja, 13 fyrir fjórða og síðan 11 fyrir fimmta og svo 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 og 1 stig. Eitthvað nú Einar smeykur hér, fær aðeins 200 stig, komið 350 eftir 2 þrautir og Páll Þormar. Marg stökk og velti á Akureyri.
Velti nú reyndar bara einu sinni og þá svolítið harkalega en búinn að kippa skáldinu sem er nafnið á bílnum í lag og hætti sér ekki hér í neitt eða hvað. Hann fær þó 200 stig hérna og seinna finna bakkirinn. Og þá það Ragnar Skúlason á gula kafbátnum. Hann lenti í öðru sæti í fyrstu umferðinni og fékk þar með 17 stig. Þannig hann með í slagnum Íslandsmeistaratitilinn. Það reknar 5 umferðir í sumar og 4 bestu umferðirnar hjá hverjum telja til úrslita. Þannig að menn geta kastað lélegustu umferðinni sinni og þá komin hér Rafn Harðarson á Ram. Fyrstur til þess að koma í yfirbyggingu í líki bíls. Hún að vísu ekki búin ennþá og hann var á síðustu stundu fyrir þessa keppni. Og bílinn kannski ekki alveg eins góður eins og það var og fer hér reyndar utarlega og fær 110 refsistig. Þetta var óþarfi, fær aðeins 120 stig hérna út úr þessari braut. Þá það Pétur Pétursson á flugunni. Mjög vaxandi keppandi, er óragur og hefur nokkuð gott vald á bílnum. Hins vegar bílinn ekki alltaf í jafngóðu lagi, hann fer hér refsilaust í gegnum ágætt. Þetta var ágætt hjá hann. En hann vantar kannski svolítið afl hérna, fær 240 stig, komið 460 stig. Það er ekki refsing fyrir dekkið sem hann snertir hérna í endahliðinu vegna þess að afturhjólinn er ekki komin upp á brúnina. Refsing fyrir dekki í endahliði er helminguð en hún er þó aðeins dregin frá mönnum ef að þeir komast upp á brúnina. Framhjólinn sem áður gátu gert að menn fengu refsingu fyrir það að reyna. Telja nú ekki með í endahliðinu. Og þá það Gísli, 300 stig úr fyrstu þraut. Ragur hér með 50 refsistig, 170 stig alls. Nú Gísli jafnframt búinn að skipta frá Gormafjörun yfir í Lofgóðafjörun eins og þekkist úr sendiferðabílum. Og hér hefði Gísli kannski mátt prófa standan en skynsemin verður að fá ráðastundum. Ásgeir Jamil Allansson á Neskvíksgötlunni. Ásgeir Jamil Allansson. Að sjá hvað hann gerir hér. Já, hvergir á þess. En sló augnablik af, lendir í því að fá frákasta framhjólinn þar sem að hraðinn var orðið lítill, kannski var barði líka orðið ókleift og fær þó 240 stig hérna. Við erum aðeins í þraut nummer 2 og þá það Helgi Sjött sem ekki lauk neinni þraut á Akureyri, komst ekki upp í fyrstu þraut þegar hann lenti því að bílinn bilaði hjá honum. Þetta er nýsmíðað ökutæki, líkist með Nordec dreka Einars Gunnlaugssonar og hann fær hér 180 stig, komið 340 eftir 2 þrautir og þá það Viðar G. Sigþórsson á þvottagrindinni. Spurningin að vera á réttum stað, já. Hann ekkert að hætta sér í þetta 220 stig, refsilaust þarna. Gísli Gunnar Jónsson efstur með 470 stig, en Sigurður Axelsson jafn honum eftir 2 þrautir. Pétur S. Pétursson með 460 stig, Gunnar Egilsson og Ásgeir Jamil þarna með 450 stig og 430. Þriðja þraut og hún var þannig að það voru 3 stál í henni, 2 stál og síðan ein góð brekka og hér fær Gunnar ekki nema 80 stig og hann nú ekki hress með þetta. Fór fyrstur og reiknaði alveg með því að allir aðrir færu upp en hér Sigurður Axelsson aðeins með 90 stig og Einar Gunnlaugsson 90 stig og það var það Páll Þormar, hann fær nú ekki mörg stig hér út úr þessari þraut, 40 stig. Þetta reyndist nánast ókleift barð og vestnaði þegar að leið á 70 stig til Ragnar Skúlasonar og Rafn Harðarson aðeins 60 stig. Og Gísli Gunnar Jónsson, hann lætur ekki vaða hérna, 70 stig. Ásgeir Jamil, nýbúinn að velta, 60 stig, búinn að sjá hvað aðri keppendur búinn að gera.
og Helgi Sjött, hann hættir við 60 stig. Það reynir enginn að fullu afli. 70 stig til Viðars. En þá kemur Haraldur. Veit að hann getur náð afgerandi forystu, en hafði ekki erindi sem erfiði. 80 stig, 510 er hann þó komið með. Já, þetta var nánast orðið ókleift. Og það hefur vissi Sigurður Þórn Jónsson. En Pétur Pétursson var nú ekki alveg á sama máli. Já, læði sér hér upp á brúnina. Og það trilltust áhorfendur, síðan var annað bara þarna. Og síðan stoppaði hann rétt fyrir endahliðið. En hann fekk eins og 160 refsistig fyrir að fara gróflega út fyrir fyrsta hliðið og fekk aðeins 70 stig út úr þrautinni. Sigurður Axelsson er kominn með forystuna með 560 stig, Gísli Gunnar Jónsson kominn niður í annað sætið, Gunnar Egilsson í þriðja og Einar Gunnlaugsson og Haraldur Pétursson eru ekki á blaði ennþá. Fjórða þraut og hér er Gunnar óheppinn, fær aðeins 70 stig hérna. Þetta átti nú ekki að vera svona erfið braut, en það má kannski segja það Gunnar og Sigurður hafi losað það mikið jarðveginn efst hér í brautinni að hann hrundi niður og gerði brautina færa. Þannig að Einar Gunnlaugsson fer hérna upp á Norðdekk-drekanum, en þetta er sko ekki búið. Það er vel gert hjá Einari. Já, hann fær hér 275 stig, en ekki 75, 275 komið 715 og þá var það Þór Þormar búinn að velta einu sinni. 40 stig mínus fyrir að bakka, 10 stigum tapaði náðan fyrir að stoppa og hann fær hér 130 stig, kominn með 530 eftir 4 þrautir, 530 af 1200 mögulegum. Það sýnir svo lítið hvað þrautirna voru erfiðar. Ragnar Skúlason snertir hér dekk og stoppar. Það eru farin 30 stig í refsingu. Fer hér upp á og lendir svo lítið langt til hægri með bílinn og nánast alveg út fyrir braut. Og þegar hann fer hér upp á hæðina þá telst hann ekki að fara í gegnum endahliðið. Það var ekki hægt að sjá það frá myndavélunum hvort hann hefði snert dekkið, en hann fekk aðeins 220 stig fyrir hæðina. Og hér lendir Gísli Gunnar Jónsson í því að missa bílinn til vinstri. Gat sjálfur ekki útskýrt hvers vegna bílinn fór svona til vinstri, en það var hins vegar snjór þarna undir sem gæti hafa platað keppendur. Fyrir bragðið þurfti Gísli að bakka einu sinni þarna. Tapaði þar 40 stig og tapar öðrum 40 hér sem hann hefði kannski tapað samt sem áður. En 40 stigin fyrir fyrsta bakkið eru svolítið sem að gæti skipt máli. Hann fær aðeins 170 stig, hérna 130 mínustig. Þetta var dýr þraut fyrir hann, Ásgeir Jamil. Hann hefur átt í láni að fagna í torfærinni til þessa að bíllinn hjá honum er nánast alltaf í góðu lagi og þökk sér góðum undirbúningi. 275 stig fær hann hérna, þá er Haraldur Pétursson. Fyrsti hluti brautarinnar er hann nokkuð fær. Haraldur, Íslandsmeistari og heimsbikarmeistari, er ekki í vandræði með þetta og fær 290 stig, kominn með 800 stig samtals, og á meðan sveif einn áhorfandinn yfir í þögninni þarna fyrir ofan og ekkert rykk heldur. En staðan þegar keppnin var hálfnuð var þannig að Haraldur Pétursson var efstur með 800 stig, Ásgeir Jamil með 758, Einar Gunnlaugsson kominn á blað hér í þriðja sætið, Gísli Gunnar Jónsson í fjórða sætinu og Ragnar Skúlason í fimmta. Allt þekktir keppendur í torfærinu og hafa allir blandað sér í baráttuna Íslandsmeistaratitla undanfarin ár. 150 stig fær Einar Gunnlaugsson hér í fimmtu þraut. Og hér hefði þurft örlítið tilhlaup. Gísli Gunnar fær 140, komið 850 stig. Ef einn keppandi fer svona braut sem er öðrum ófær, þá eins og sjáum á myndi sá keppandi fá alltaf 150 stigum meira heldur en aðrir, og það er farið að muna verulega svo mörg stig. Það eru 8 þrautir og hægt að ná 2400 stigum út úr einni svona keppni. Og Haraldur Pétursson
missir hér bílinn á toppinn í annað skipti þennan daginn. Og þá er það Gunnar Egilsson. Hann læðist í þetta og ætla síðan að bakka en finnur ekki bakkýrin og því fór sem fór, 130 stig. Og ef við horfum á hægri hönd hans þegar hann grípur í gírstöngina og leitar, nei, það gekk ekki í þetta skiptið. Sigurður Axelsson, hann fær 120 stig hér og komið 760 stig. En Haraldur Pétursson er með 15 stig á forskot á Ásgeir Jamil Allansson, Einar Gunnlaugsson enn í 3. sæti, Gísli í 4. og Ragnar Skúlason í 5. sæti. Mjög líkt því sem var að gerast á Akureyri, nema hvað Sigurður Axelsson var heldur framan. Og þá er það 7. þrautin og hún var allglæfraleg. Hér mátti ekkert út af bregða og fyrstur þar var Ragnar Skúlason og hann fer hér öfugalega niður. Við gríðarleg fagnaðarlæti áhorfenda sem að sáu hversu brött þessi brekka var og hátt niður ef að menn fari ekki rétt að hér. Og þá er það Gísli. Ef hann fer úr langt hérna til hægri að þá er 7 til 8 metra frítt fall. Gísli gerir sem nú bara lítið fyrir og fer alla leið og fær 300 stig. Og við skulum sjá að það er kannski ekki alveg eins auðvelt eins og ætla mætti. Því ljósið, sólin, er alltaf beint í augun og ökumönnum í þessari þraut. Og hér verða menn að vera búin að ákveða hvaða leiðir ætla að aka og reyna síðan að aka þetta svo lítið eftir minni og það gerir Gísli vel hér, fær 300 stig. Þá var það Ásgeir Jamil, var í öðru sæti fyrir þessa þraut. Það að fara hér alveg út á brúnina hægra megin, nei, hann fer úr innarlega og missir allan hraða, missir bílinn á loft að framan og missti þar með gripið og ferðina. Og það getur verið erfitt að fara af stað hérna aftur. 40 stig farin fyrir að bakka. Skóflur að aftan og ausudekk að framan. Og vantar hér gripið á afturhjólinn. Reynir samt og reynir. Og bjargar sér út úr þessu og fer niður 190 stig. Hann tapar í 110 stigum á aðra keppendur sem eru í slagnum fyrsta sætið. Við sjáum nú hvað þetta er bratt þegar Viðarki Sigþórsson fer hérna. Það er hátt niður ef að menn gera mistök. Og Viðar fær 220 stig hérna. Komið 920 stig, þá er Haraldur Pétursson. Hann veit að hann verður að fara upp. Með sólina beint í augun. Og hér má ekki missa hraða, fer nægjanlega langt til hægri til þess að hafa hraðan hérna upp í kosina. Og fer upp á 300 stigum, heldur þar með forystunni þegar 2 þrautir eru eftir. Og Sigurður Þórn Jónsson sem átti í talsverðu basli og velti meðal annars þrisvar í keppninni þennan daginn, fær hér aðeins 90 stig. Úps, stendur á botninu. En við eigum enn eftir að sjá Gunnar Egilsson og Einar Gunnlaugsson reyna við þessa þraut hérna. Tímabili í 7. sæti í keppninni Argentínu torfærinni á laugardaginn. Fær hér 300 stig. Þá er það Sigurður Axelsson. Sjáum það að hann er á svokvöldum ausudekkjum bæði aftan og framan og þegar hann stoppar hér og botnar þá gerir hann sér lítið fyrir að fer alla leið. Fær 275 stig, 25 refsistig fyrir síðasta hliðið. Þá er það Einar Gunnlaugsson. Hefur aldrei gengið vel í keppninni í hér fyrir sunnan, rétt fyrir ofan Sandskeið í Bolöldu og heldur ekki í þeirri keppni sem haldin eru fyrir Litlu kaffistofuna. Fær 300 stig hérna og er komin í annað sætið og við sjáum hér nöfn sem hafa verið í slagnum fyrsta sætið í Íslandsmótinu undanfarin 4 ár. Haraldur Pétursson, Einar Gunnlaugsson og Gísli Gunnar Jónsson. Síðan er Ásgeir Jamil Allansson sem hefur blandað sér í baráttuna á síðastuna ári og svo á þessu næst síðasta þraut og hún er svo lítið torfæri upphæfi og Gísli er nú kominn hér með í hluta þrautarinnar og fer síðan hér alla leið, fær 225 stig. Þetta er alveg rosalega átök.
Fer hér í gegnum endaliðið, tapaði þó 75 stigum, þá er það Ásgeir Jamil. Hvar er Ásgeir? Hann er að klára hér en sest hérna á kviðinn, fær hans 190 stig. Þá er það Ingi Már Björnsson, hann missir stjórnin á bílnum það bil hérna og bjargar sér snirtilega frá því að velta og undan honum hlaupa starfsmenn sem voru þó í hæfilegri fjarlægð. Þá er Haraldur Pétursson, forystusauðurinn. Og sjáu þetta, hann fær ekki nema 100 stig hérna, hann tapar 200 stigum þarna, hann hefði getað farið þetta hugsanlega refsulaust. Og ég held að Haraldur viti nákvæmlega hvað er að gerast hérna. Hún að glutra niður góðu forskoti sem hann hafði fyrir síðustu þrautina. Haraldur var með gott forskot, var með 1240 stig á móti 1165 stigum Einars Gunnlaugssonar. Þannig að hann var með 75 stiga forskot. Og hér fær Sigurður Þór Jónsson 170 stig og þá er Gunnar Egilsson og hlustiði nú aðeins. Gríðarlegt afl í bílnum hjá honum og það er það sem hjálpar honum hérna upp og hann fær 240 stig fyrir þessa þraut. Sigurður Axelsson. Nei, hér er eitthvað að, 100 stig. Úrslitin eru að ráðast hérna í síðustu þrautunum. Einar Gunnlaugsson var í öðru, nei, 110 stig. Bæði Haraldur Pétursson og Einar Gunnlaugsson sem voru þarna í forystunni eru búinir að tapa mörgum stigum hérna í næstíðustu þrautinni. Einar Gunnlaugsson sprungi hérna framann og Helgu að aftan. Þá er það Ragnar Skúlason. Ragnar var í 7. sæti fyrir þessa þraut. Búinn að gera nokkra breytingar á bílnum síðast. Fær hér 230 stig, kom með 1250 og þá sjáðu þið stöðuna fyrir síðustu þrautina. Gísli Gunnar Jónsson kom með 35 stiga forskot á Harald Pétursson. Ásgeir Jamil í 3. sæti, Einar Gunnlaugsson kom niður í 4. sæti úr öðru og Gunnar Egilsson í 5. Það var síðasta þrautin beint upp og síðan á að fara í gegnum sama endahliðið eins og rétt áðan. Rétt hérna fyrir nefið og þetta er þekkt leið og menn vita hvernig á að fara í gegnum þetta hlið. En sjáu þetta, hann Gísli fær ekki nema 240 stig, tapar 60 stigum hérna á því að missa einbeitinguna hér alveg undir lokin. Og hér fær Ásgeir Jamil 265 stig og þá er það Haraldur Pétursson. Haraldur verður að fá meir en 275 stig ef hann ætlar sér 1. sætið sem að Gísli færði honum raunin á silfurfati hér í síðustu þrautinni sem hann hafði tekið af silfurfati frá Haraldi fyrir þessa síðustu þraut. Og þá er það Gunnar Egilsson. Haraldur er búinn að ná 1. sætinu og hér fær Gunnar Egilsson 300 stig og mælir í 3. sætið og Einar Gunnlaugsson sem var í öðru sæti þegar 2 þrautir voru eftir varð að láta sér það lynda að hrapa alla leiðina niður í 5. sætið. Og þetta hleypir svolítið lífi í Íslandsmótið. Við sjáum hér að Ásgeir Jamil Allansson er í 4. sæti á sama stigafjölda og Gunnar Egilsson en innbyrðis viðureignir þeirra í 8 þrautum eru þannig að Gunnar Egilsson hafði betur í 5 þeirra og Ásgeir í 3 þannig að Gunnar Egilsson lendir í 3. sæti. Haraldur Pétursson er með forystuna í Íslandsmótinu á 33 stigum, Einar Gunnlaugsson 31, Gunnar Egilsson 30, Gísli Gunnar Jónsson 28 og Ragnar Skúlason með 27 stig.